بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Puwas billahi amban iye ne pamudji duk panangli' pamaku duk sarta' panalawat si Nabite Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiya' ne isab kite balik si pagpangadji'ante kahaba' Juma'at. Mura-murahan aku duk ka'am bang pa'in isab kite bi diyaleman tawfik duk rida Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amban ili'en iye ne kabtangan atawakan mawdu' pagbissarahante bi kuwe'itu ininen iye ne pasalan ash-shafa'a. Iye shafa'atin ga' niya' ngantananne malaingkannen Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na pegge' sa iyan ga' niya' magmilik, ga' niya' maka'antananne in shafa'atin malaingkan Allahu Subhanahu wa Ta'ala du, ga'i makajari pakunu in shafa'atin malaingkan si mangantananne shafa'atin. Shafa'atin duwe iye bahagi'an. Si ka'issa bahagi'an iye ne shafa'a musbatah. Iye ne shafa'at iye musbat. Si kitab Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duk si sunnat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, duk iye ne inin shafa'at jinari we' sara'. Si kaduwe bahagi'an iye ne shafa'at manfiyah. Asal ga' niya' te'ed shafa'at inin. Kuwe' ne me' shafa'at hininang we' me' siye mushrikin. Numbas siye si seddili amban Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ha supaya niya' makashafa'at siye tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala apabila siye patekkahan mudarrat, apabila siye maku munfa'at. Labi-labinen ne bang si ellew ahirat, ha supaya siye tatabang we' iye ne sa miya'an sinumbali' amban seddili amban Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Ubus in shafa'at musbatahin anwa', ginis-ginisan iye. Shafa'atin, kuwe' sa upamanen inin mudir maktab. Mudir maktab inin ne. Na ubus niya' sa miya'an kabaya'an bi pinaku si mudir le katas. Na mudir le ga'i iyan sa miya'an ngurung katas bang ga' niya' makatabang. Na iye ne manabang inin shafa'at iye. Kuwe' sa upamanen dambuwa' guru. Na dambuwa' guru miya'an, sinapa'at kew we' ne si mudir supaya sa miya'an kew pa'urungan ine kailangannu. In shafa'at si ellew ahiratin, iye ne me' inase-ase we' siye me' mushrik, ga'i ne magguna. Pegge' numbas siye seddili amban Allah Subhanahu wa Ta'ala tu'u si dunya, me' awsan, me' santu, supaya ko' makashafa'at siye ta'abut si ellew ahirat. Na me' iyan asal ginana' we' Allah Subhanahu wa Ta'ala si Kur'anne, duk Rasul sallallahu alaihi wasallam si sunnatne, we' ga' niya' shafa'at iyan gunane. Iyan ginana' we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye maglagi' si ellew ahirat. Tinagna'an we' sa miya'an dapu' kitabin, iye ne babu shafa'ahin. duk bissara Allah Subhanahu wa Ta'ala, وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع. ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. وقوله تعالى: قل لله الشفاعة جميعا. In ayat inin matarrang iye, iye ne amban me' ginisan sapa'at jinari, duk amban me' ginisan sapa'at ginana', ginana'. Asal ga' niya' jarine, duk asal ga' niya' iye. Iye ne ma'na وأنذر، الإنذار هو الإعلام بأسباب المخافة والتحذير منه. Iye ne pamasaplag amban ine-ine ne ginisan makatalew duk والتحذير, duk pamiliglu, atawakan pamatinggal. Iyan sa miya'an amban ma'na inzar. Si bissara وأنذر به, iyan dina'ak sa miya'an malala' kite, Rasul sallallahu alaihi wasallam, duk me' ummatnen, duk sine-sine sa miya'an amban me' du'a. Duk iye ne sa miya'an sintu'an. Duk sintu'an dem Kur'an, amban ine-ine ne sa miya'an ginisan, dina'ak kite sa miya'an, iye ne masaplag. Na ubus na'an si inin sine sa miya'an pinasaplaganten, الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم. Iye ne me' siye tinalew si waktu sa miya'an siye pinuhut si ellew ahirat. أن يحشروا إلى ربهم. Sine maksudnen na'an sine iye ne tinalew siye si ellew ahirat. Iye ne me' siye mu'minun. Iye ne sa miya'an me' bariman. Iye ne me' siye bariman. Iye ne me' siye taga pangateyan ellu, taga pangateyan sa miya'an makahati. ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع. Ga' ne niya' sa miya'an, ga' niya' si siye ase-asere wali makatabang si siye, maka'awen siye, shafi', duk ga' niya' sa miya'an makasapa'at siye. Iye. لعلهم يتقون. Iyan supaya siye sa miya'an magmatalew sarta' magsadiya panagame iye ne si ellew pamole'an iyan, iye ne si ellew ahirat. ينجيهم الله به من عذاب يوم القيامة. Ha supaya siye iligtas, inawenan, pinahalli', pinatala we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye ne amban ne siksa' kabinsana'an si ellew ahirat. In shafa'atin suga' niya' amban ininen. Si ka'issa suga' ta'abut si ellew ahirat, suga' sa miya'an magrida Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye ne sa miya'an si manapa'atin duk si sinapa'atin. Misan kew sa miya'an dambuwa' ikun, we' ngase-ngase kew sawkatan niya' amban me' usbanu shahid, atawa amban me' sine-sine makasapa'at si ka'u si ellew ahirat, Bang ga'i du magmalilla Allah Subhanahu wa Ta'ala si ka'u, duk iye ne si manapa'at ka'u ley, suga' kew tasapa'at, duk suga' kew kajari sinapa'at, iye ga' niya' sa miya'an, iye ne lagi' si sapa'at. Magmalilla. Sarta' magidin in Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye ne si manapa'atin. Suga' inijinan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye ne manapa'atin. Sabutte amban me' ginisan sapa'at. Sapa'at inin musbatah. أنواع الشفاعة منها ما هو متفق عليه بين الأمة، ومنها ما خالف فيه المعتزلة ونحوهم من أهل البدع. Niya' amban me' ginisan sapa'at, pagdarambuwa'an we' kēmon ummat. Sampay me' pirak sa miya'an Mu'tazila, parambuwa' si sapa'at miya'an, niya' sapa'at miya'an. Niya' sa amban me' sapa'at, ga' sa miya'an parambuwa' iye ne me' si ahlul bid'ah. Saddi amban me' ahlus sunnah. Ga' si matu' we' pa'inde paniya' in sapa'at miya'an. Si ka'issa sapa'at, الشفاعة الأولى وهي العظمى، الخاص بنبينا صلى الله عليه وسلم من بين سائر إخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليهم أجمعين. Iye ne sapa'at inin taman hadje, ta'abut si ellew ahirat. Sapa'at ininen tartantu inin si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ga' niya' magdapu' sapa'at inin sali' du mala'ikat, sali' du amban me' kapungtina'ihan, me' kanabi-nabihan, duk me' karasul-rasulan, dehellu dambuli, ga' siye niya' magdapu' si sapa'at inin, mala'ikat dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa'at. Sapa'at sa miya'an taman hadje. Si hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tariwayat we' Abi Hurairah. Qal, bissara. أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بلحم فدفع إليه منها الذراع. Si waktu miya'an, bino'ohan kinakan Rasul sallallahu alaihi wasallam sinumbali', laham. Pegge' si kite si Yakan lahamin isi hep pangasulan da'anahan. Suwa' bang niyakan ne suwa' ma'nane sinumbali'. Iyan lahamin. فدفع إليه منها الذراع. Pangurung si iye anunen. Iye anunen. Bang dalil manuk, pepik ne, bang dalil hinayep, zira' iye ne anunen. Bahane inin. Pusu'ne. وكانت تعجبه. Inin bang si me' hinayep asal kahāpan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inin pa'ane. Kuwe' me' supaya aku nggak si me' kenna, kahāpanku kok ne, ingkone. Bang si me' hinayep, taman ga'i kahāpanku. Inin bang me' manuk, kok ne, duk kettut ne. Sa iyan. Na inin taman kahāpan Rasul sallallahu alaihi wasallam, amban si hinayep, iye ne, iye ne isi niya'. فنهش منها نهشة. Kinusi we' ne Rasul sallallahu alaihi wasallam, ثم قال: أنا سيد الناس يوم القيامة, aku inin pa'inne, iye ne sayyid, nakura' sin manusiya' si ellew ahirat. Upa'in iye dambuli Nabi, so iye tahinang nakura' sin kēmon manusiya' ta'abut si ellew ahirat. وهل تدرون ممن ذاك؟ يجمع الله الأولين والآخرين في صعيد واحد يسمع الداعي وينفذهم البصر. Si waktu sa miya'an pinu'un in manusiya'in si ellew kiyamat, Kēmon ne manusiya' dehellu sampay si dambuli, dambuli pe amban kite, pinunu we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si dambuwa' palugadan. Pegge' niya' dambuwa' Yahudi tekka tudju Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sampotku dehellu inin. Tinilew we' ne, eddo' ko jamak ta' ine sahid inin si inin. Bang intag ne iye ne me' manusiya'in si waktu ilangkat ne kalangit-langitanin duk kabulak-bulakanin. Pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, si kalindeman si dunal jisr. Duma'in isab si taytayan. Iye palehande. O, si waktu iyan, pagpu'un ne siye, miya'an maglingan dambuwa' amban me' mala'ika. Maglingan. Bino'o we' ne, bino'o we' mala'ikat miya'an pagnakura'an ne, bino'o ne sa miya'an hap bulak pote'. Bulak inin, tasabut si miya'an. Ga' bakas kabusan, ga' bakas pagdusehan, kabusan laha' ne ke, atawa pagdusehan ne ke ine-ine. Ubus in bulak inin, la tara fiha iwajan wala amta. Ga' niya' takitenu sa miya'an kelludne, lebbakne, punune, ga' niya' takitenu poste, ga' niya' takitenu kayu. Malaingkan in bulak inin pante. La'i siye sa miya'an tinimuk in manusiya'in kēmon sa miya'an. Si waktu ili'en, tadnu syams. Pagla'in si bulak iyan, patapit si siye in mata ellewin. Sampay in manusiya'in pakaniya-kaniya nongot siye si ganta'an pagdusehanden. Ya'ni nongot sa miya'an taman buku-buku, taman lekko'an, taman hawakan, taman kellong, sampay sa miya'an ya'ni makalembo siye in sowatde. Si waktu iyan. Fayablughun nas minal ghammi wal karb ma la yutiquna wa la yahtamilun. Pag si waktu iyan, asal ga'i ne tasandal manusiya'in, iye ne kahalan de pegge' sa iyan. Pa'in dambuwa' amban siye, pa'in me' kasinduwehanin, "Ala tarawna ma antum fi?" Duma'in pe, sa'ingge du ka'u we'? "Ala tarawna ma qad balagakum? Ala tanzuru man yashfa'u lana ila rabbikum?" Magpiha ne siye bang sine sa miya'an na sine amban nagna' dalilten bang sine me' magsapa'atin. Magpiha ne siye bang sine magsapa'atin amban manusiya'. Fayaqulu ba'dun nas li ba'd, "Abukum Adam." Pa'in me' sinduwehin, na, amma'te si Adam alayhis salam, iye pa'in tagna'-tagna' basar, sarta' pinatenna' pe surga'ne, sa miya'an, sinabbut sa miya'an, pa'inne pe si Adam. Iye manusiya' magpanba, tekka la'i. Si Adam ne kam pa'in maku si aku sapa'at. "Ama akhrajakum minal jannah illa bi khati'ati abikum?" Duma'in pa'inne. Duma'in ke makapuwas kam amban dem surga'in sabab duseku. "Idhhab ila ghairi." Miya'an pī kam pa'inne saddiya amban aku. Pī kam pa'inne pasino. Sinabbut ne bang ine sa duse. Lumuwas surga', sabab sa miya'an. Lumuwas sa miya'an anak, iye ne ka'ampuhan ne amban surga', sabab sa miya'an amban duse Adam alayhis salatu wassalam. Ubus, pī ne isab siye pasi Nuh alayhis salatu wassalam, faya'tuna Nuhan. Fayaqul, "Ya Nuh, anta awwalur rusul ila al-ard, wa sammaka Allahu abdan shakura." O Nuh alayhis salam, ka'u tagna'-tagna' rasul Allah Subhanahu wa Ta'ala pinabo'o tudju bulak dunya. Sarta' inalenan kew Allah Subhanahu wa Ta'ala ipun magsasukur. Abdan shakura. Fashfa' lana ila rabbika, ala tara ma nahnu fi? Sapa'atun kami pa'inne, iye ne si kahalan kami inin. Pa'in si Nuh alayhis salam, "Inna Rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mithlahu wa lam yaghdab ba'dahu mithlahu." In Allah Subhanahu wa Ta'ala ngama pa'inne waktu ininen. Ngama pa'inne ellew ininen. Ellew pakalente iye pegge' hangkan ellew ahirat, pegge' ga' niya' ne ellew damuli amban ellew iyan. Ga' pa'inne bakas ngama dehellu kuwe' pangamane ma'in ininen, duk ga'i pa'inne ngama damuli amban pangamane ininen, kuwe' pangamane ininen. Pa'in Nuh alayhis salam, sinabbut we' ne pandakte inin hadis inin. Sinabbut we' ne iye ne anuhin, iye ne dusenen, si waktu iye sa miya'an magda'wa, sinabbut we' ne Nuh alayhis salam. Pa'inne, pī ka'am pa'inne pu si Nabi Ibrahim alayhis salatu wassalam, iye ne tagna'-tagna' pa'inne. Iye ne pa'inne Abul Anbiya. Duk pa'inne Khalilur Rahman. Ibrahim alayhis salam. Tekka ne tudju Ibrahim alayhis salatu wassalam. Pagtekka lapas si Ibrahim alayhis salatu wassalam, sa'i ne sambung Nabi Ibrahim, ga'i ku pa'inne makasapa'at si ka'am pa'inne. Niya' pa'inne kastahinangku sa miya'an. Ga'i man sa miya'an ne, kanabi-nabihan napa'at, sabab sa miya'an pardusihan du, diki'-diki' du manamal sa miya'an. Bu inampun du si siye, iye ne pardusihan iye. Duk niya' pī pa si Musa. Damikkiyan ne pī ne pa si Musa magbanba'an iye ne me' ummatin kisapa'at. Pagtekka pa si Musa, sa'i du sambung si Musahin alayhis salam, bakas ku pa'inne makabono'. Na pa'inne pī ka'am pa'inne pa si Isa alayhis salatu wassalam. Pagpī sa miya'an pa si Isa alayhis salam, walam yadhkur. Ga' sa miya'an niya' sinabbut we' ne amban me' ine sa miya'an makastahinang we' ne kamalin, Isa alayhis salam. Sumaguwa' ne, dina'ak we' ne pī si Nabite Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iye ne sa miya'an me' ummatin. Na pī ne banba'an si Nabite Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pagtekka si Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fasujud ne in Rasulte sallallahu alayhi wasallam, jawa' Arsh. Sarta' sa miya'an mudji, duk nanglit, duk nabbut si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagsakay ne sa miya'an, pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Muhammad, irfa' ra'saka, sal tu'ta, ishfa' tushaffa'." O Muhammad, angkatun ne pa'inne koknun, maku kew, ka'urungan kew, napa'at kew, makasapa'at kew. Fa aqulu, "Ya Rabbi, ummati, ummati," pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, "O kew marihara aku, ummatku, ummatku." "Ya Rabbi, ummati, ummati," mintellu ne sa miya'an pina'in. Fa yaqul, "Adkhil min ummatika man la hisaba alaihi min babil ayman." Pa'asekun pa'inne surga' amban me' ummatnu ga' niya' sa miya'an pagbista si siye amban sa miya'an gawang kanawan, amban gawang kanawan, amban gawang surga', amban gawang kanawan, "Wa hum shuraka'un nasi fima siwahum minal abwab." Thumma qala, "Walladhi nafsi biyadihi lam." Ubus pagla'i siye sinabbut ne, iye ne sa miya'an, iye ne sinabbut si hadis tu, luhan iye ne anuhin, iye ne babi. Iyan amban me' sapa'at sa miya'an al-uzma, taman hadje ne sa miya'an sapa'at si ellew ahirat. Iye, tahatite tagna' sapa'at, iye ne sapa'at Rasul sallallahu alaihi wasallam si me' ahli mawqif, si anu, si mahsyar. Si sa miya'an ka'anuhanden, sa miya'an ka'anuhande, iye ne hajatin, iye sapa'at Rasul sallallahu alaihi wasallam taman hadje. Sikaduwe sapa'at, duk sikatellu, شفاعته صلى الله عليه وسلم في أقوام قد تساوت حسناتهم وسيئاتهم فيشفع لهم، فيشفع فيهم ليدخلوا الجنة. Iye ne sapa'at Rasul sallallahu alaihi wasallam si kawman magtimbang kahāpanden duk kala'atanden. Sali'-sali'. Sali' kahāpanden, iye ne kahāpanden duk kala'atanden. Na, sinapa'at Rasul sallallahu alaihi wasallam, pegge' siye magtimbang, pasek ku ne surga' ya Allah. Pasek ku ne surga' inin. Iye sikaduwe sapa'at, sikatellu. Sika'ampat sapa'at, شفاعته صلى الله عليه وسلم في رفع درجات من يدخل الجنة فيها فوق ما كان يقتضيه ثواب أعماله. Sika'ampat sapa'at, iye ne sapa'at Rasul sallallahu alaihi wasallam bang ne siye makasek surga', iye ne makulang miya'an madiyawa' darajatnen, duk makulang tumbas ammalnen, supaya siye miya'an tapalangkew darajatnen, supaya tapahekka tumbas ine ammalnen. Iye sika'ampat sapa'at Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sikalime sapa'at, الشفاعة في أقوام أن يدخلوا الجنة بغير حساب. Iye ne sapa'at Rasul sallallahu alaihi wasallam si me' kawman, miya'an supaya siye maka'asek surga' ga' niya' pagbista. Niya' si hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, si waktu iye sa miya'an si pagmi'raj, iye si hadis ley tasabbut, miya'an lumabey Rasul sallallahu alaihi wasallam amban kawman, ga' niya' sa miya'an, anu ne, ga' niya' taba', ga' niya' iye be nuhut iye, lumabey ne amban kawman, niya' be kayu nuhut iye, niya' be dambuwa'. Iye hal karasul-rasulan sa iye. Niya' nuhut siye, kulang, niya' pe sa ga' niya' nuhut siye. Na sa iye bang hal karasul-rasulan sa iye, sa iye isab me' hal ka'ulama'anin, sa iye me' hal iye ne magda'wahin. Niya' ga' niya' nuhut ka'u sa to'o si ka'u. Niya' nuhut ka'u we' tellu kayu. Niya' nuhut ka'u, asal dambuwa' kumpelanin ne, dambuwa' asal mahadjana'in nuhut ka'u. Sa iye. Na pag sa miya'an lumabey si Jibril, takite sa miya'an ne niya' dambuwa' kawman, dambuwa' sa miya'an kawman, iye ne manuhut miya'an, miya'an, kuwe' ne sa miya'an, hekka manamal. Pangannal Rasul sallallahu alaihi wasallam, miya'an ne sa miya'an ummatku. Ubus pagpī sa miya'an palengngan isab siye, makalanggal hep kawman. Na pag sa miya'an, hekka manamal kawman miya'an. Pagsakay sa iyan, pa'inne, inin pa'inne kawmannu. ومعهم سبعون ألفا يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. Iye ne me' ummat miya'an niya' sa 70,000 maka'asek surga' sa miya'an ga' niya' pagbista, ga' niya' pagsiksa'. Mura-murahan aku ka'am, hininang te we' Allah Subhanahu wa Ta'ala amban iye ne ga' niya' pagbista, ga' niya' pagsiksa'. Na ubus niya' dambuwa' sahabat. Pa'inne si Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ud'ullaha an yaj'alani minhum." Ane sahabat inin, ine Ukasha, Ukasha bin Mihsan. Pakuhanun ku pa'inne, o Rasulullah, bang pa'in ku pa'inne hininang, iye ne amban me' 70,000 iyan. Pa'asek surga' pagbista. Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Anta minhum." Ka'u pa'in amban 70,000 iyan. Iye ne pa'inne dambuwa'. Dagdag maku, "Ya Rasulullah, ud'ullaha an yaj'alani minhum." O Rasulullah, maku kew pa'inne si Allah Ta'ala bang pa'in ku hinang amban 70,000 iyan. Ga' sala' kakabihan Ukasha. Kadaluhan kew pa'inne Ukasha. Na bang pa'iluka Rasul sallallahu alaihi wasallam si kaduwehin, pinakuhan kew ne, ne ginap si katellu, si ka'ampat, si kalime, sampay kēmon, kēmon talebbi sa miya'an. Na, binekkat, tinambel Rasul sallallahu alaihi wasallam iye anuhin. Iyan si kite sa miya'an me' ummat, iye ne amban me' 70,000 iyan. Si kalime ne miya'an, sapa'at. Si ka'ennem, ash-shafa'a fi takhfifil adhab amman yastahiqquhu. Iye ne sapa'at bang asek narka'in, sinapa'at Rasul sallam bang ga'i ne makaluwas, sinapa'at sa miya'an bang pa'in pinalampung-lampung iye ne sa miya'an siksa'an. Kuwe' sa'upama, kuwe' inin sa'upamahannen. Sapa'atne si Ibne Abi Talib. Inin sa miya'an sapa'atnen, bang sa miya'an pinasapatusan, sapatus dem surga', hawal panasnen bukal pe sa miya'an ite. Iye, taman lampung ne sapa'at, taman lampung ne iyan sa miya'an siksa' si a'a, si a'a sa miya'an narka'. Sikapitu', شفاعته أن يؤذن لجميع المؤمنين في دخول الجنة. Iye ne sapa'at Rasul sallallahu alaihi wasallam, miya'an bang ne pa'in, sapa'at Rasul sallallahu alaihi wasallam, bang ne umasek iye ne a'a surga'in, surga'. Pegge' si waktu sa miya'an kew lumigtas sa miya'an amban tayteyan, iye ne tayteyan sambat tana' luhin talem pe amban bessi, iye ne hawal diki'nen, iye pante, manusiya'in kanakanine sa miya'an nuntut duk iye ne ganta'an kakahinangnen. Niya' ne bang nuntut kalamhil basar, kuwe' dakidlem. Niya' ne nuntut sa miya'an kalbarq, kuwe' sa miya'an lalat. Niya' ne nuntut sa miya'an karikabil, kuwe' sa miya'an kura' pasuhan. Niya' sa miya'an nuntut kuwe' sa miya'an ubasan unta'. Niya' sa miya'an kuwe' magubas-magubas. Niya' sa miya'an na magtekang-tekang. Niya' sa miya'an mayam, niya' sa miya'an maglele sa miya'an, iye ne patuntutne. Na niya' du sumampay, niya' du sa miya'an lalu ne tudju iye ne narka' jahannam. Wal iyadhu billah. Pagpuwas billahi, pinasagga' kite. Pegge' hekka mawqif, hekka parkingante si ellew ahirat, pinalabey kew. Tinanna, tungan-tungannu, miya'an niya' sa miya'an pangapa'an ka'u. Pegge' pa'inne, إن جهنم كانت مرصادا. In jahannamin tartantunen sangkan jagahan ka'u. Tartantunen si hapa'an. Tungan-tungan kew masi hapa'an, hapa'an. Pe bayu'-bayu'an ne pangapa'an ka'uhin. Niya' sa miya'an me' hapa'an. Tekka kew la'i, tinilew ine anunun. Ine pa'in kasunun. Tapi iyan bakas ku sa miya'an kahinangkun. Naka. Bu, bisan ga'i tilew de, kata'uhande ne. Niya' sa miya'an me' hapa'an, ga'i ne kew tinilew. Nakahan inin kasinangnun. Hangkan kew bina'an anu, pinahari la'i. Na pagpuwas sa miya'an amban tayteyan. La'i ne sa miya'an pinadeheng diyo, iyan ne. Ine al-qintarah bainal jannah wan nar. Pinadeheng la'i sa miya'an ipunin, ine sōng pinasek surga'in. Ga'i bisan sa'ingge. Iye ne tamhis, ne tineddo' pangateyanten la'i. Asal samantara piyus, pegge' suwa', pegge' pinasek kite surga', kuwe' sa miya'an pangateyan dambuwa'. Ga' niya' pagsagga' surga', ga' niya' pagbissara sa miya'an dem surga' pa'in, لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. Miya'an makakale iye ne bissara sana'-sana' dem surga', bissara puting. Na si karan mu'min dem dunyahin, ga' niya' bissarane sana'-sana', ga' niya' bissarane iye ne sa miya'an puting. Isep puting. Pagsakay ne sa iyan, tineddo' kite, ubus meke sa miya'an pinasek surga'. Pag sa miya'an si gawang surga', na la'i ne isab, ga'i ne binukahan, iye surga'in. Ga'i ne binukahan. Ga'i binukahan. Kēmon kanabi-nabihanin. Na tekka Rasul sallallahu alaihi wasallam, pegge' iye ka'izinan iye ne manukahan surga'in. Iye, tinitik sa miya'an. Pa'in iye tunggu surga'in, sine we'? Pa'inne Muhammad. Na pa'inne ga' ku pa'inne tara' pa'inne buka surga' malaingkan ka'u pa'inne pangandata, surga' pa'inne ka'u pa'inne mangalukahin pa'inne meke pa'inne kiluka sa aku surga'. Na pa'asek Rasul sallallahu alaihi wasallam ne duk ummatne. Kite bisan kite dambuli ummat, dehellu kite kasek surga' amban me' ka'ummat-ummatan, dehellu amban me' sinduwe. Na kasek surga'. Iye ne si hadis tasabbut ku ensini'in pasalan. Iye ne, ine kite iyan. inin limbangnen. Iye ne tasabbut ku, iye ne pasalan bang intag ne, iye ne me' pinapanjarihin si waktu, iye ne bulak dunya inin, duk me' kalangit-langitan inala' ne. Na ubus, si hadis inin tasabbut du isab bang makasek ne tudju surga', iye ne me' surga'in. Pe dambuwa' man, iye ne Yahudi manilew miya'an, tinilew ne bang inin tagna'-tagna' kinakan inin, me' ahli surga'in. Pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, ziyadatu kabidin nun. Inin atey kenna, inin hut. Iye tagna'-tagna' sa miya'an pinaharapan siye, pinakan. Ubus pagpuwas iyan, fayunharu lahum thawrul jannah alladhi ya'kulu min atrafiha. Pagpuwas pinasimbalihan si sapi' sa miya'an. Iye nyaman sapi' sa miya'an surga'. Mura-murahan aku ka'am, magpa'in sa kite bi, hininang we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawa pasek ne sa miya'an inin surga'. Iyan amban me' sa miya'an ginisan syafaat tasabbut we' te si mawdu' te miya'an. Tasabutte iye ne shurut syafa'atin, idnur Rabb Ta'ala lisy-syafi' an yashfa'. Idin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye si a'a manapa'atin supaya makasyafaat. Sikaduwe, rida anil ma'dhun bis-syafa'ah, suga' iye kinalila'an we' sinapa'at miya'an jinari. Kinalila'an we' Allah Subhanahu wa Ta'ala kajari sinapa'at. Pimi ko' bang niya' ke me' tilew-tilew di si me' bakas da' hadji' te miya'an. Sapa'at ley pe tantang sapa'at Allah Ta'ala, sapa'at dambuwa' pe bang me' sine-sine. Sapa'at ley amban iye ne khas si Rasul sallallahu alaihi wasallam, sapa'at tasabbut miya'an. Ubus, iye shurutin, pegge' sapa'atin Allah, sapa'at ley Allah Subhanahu wa Ta'ala makantanihin, kamilikihin. Kuwe' sapa'at tanihin, kamilikihin. Na, bang sa miya'an si ahirat, supaya kite makaniya sapa'at ley, suga' niya' idin, iye ne si manapa'at ka'u ley, supaya kuwe' mudir ley. Suga' niya' idin si ustad tu, si aku atawanen, tapi ne urunganun ne pina'in, anu. So niya' idin. Na ubus ka'u isab, iye pa'inte, sinapa'atku ley, suga' ne kalila'an iye anu ley. Iye pa'inte, mudir ley. Oke, way, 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 ina, anu. Kasi, suga' niya' idin Allah Subhanahu wa Ta'ala, duk suga' niya' sa miya'an, iye ne rida'ne si napa'at ley. Niya' napa'at saddiya amban Allah, saddiya amban sa miya'an Rasul sallallahu alaihi wasallam, iye ne me' sapa'at si me' mala'ikat, sapa'at iye ne me' si me' kanabi-nabihan, si me' kanabi-nabihan, duk me' sapa'at sa miya'an, iye ne me' si me' suhada', iye ne me' kasahidan, sapa'at si me' hadis Rasul, si me' kitab sunnah.